kõik , kes hääletasid nende liberaalsete erakondade poolt selle jutuga , et muidu tuleb paha EKRE , hakkavad saama veel rohkem inflatsiooni , hakkavad saama veel rohkem immigratsiooni , hakkavad nägema regionaalpoliitika täielikku hääbumist ja tulevad otsa vihakõneseadused , et me ei saaks seda kõike kriminaliseerida või kritiseerida , tulevad otsa pöörasemad kui kunagi varem seksuaalperverssuste seadustamised , igasugused transsoolisuse jurad . kõike seda me hakkame saama . sest meil on e-valimised .